Normal game, short distance, half a pitch. We'll finish on the set runs. Okay, so a nice, let's go. Right, six groups, three in each group. Let's move. Let's stay warm. You already know what we're doing. It doesn't change. Exactly the same warm up. Five each leg. Where you are? Five each leg. Please. 30. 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